Hea noor inimene, majandusministrina tahan ma kõigepealt soovida sulle jõudu ja edu algaval eksamisessioonil. Ja tahan jagada sinuga oma mõtteid enne seda, kui sa teed enda ja oma tuleviku elu jaoks kõige olulisema valiku. Valiku selles osas, kelleks saada ja mida elus edasi teha. Me elame praegu väga keerulisel ajal. Euroopas, maailmas on majanduskriis, ka Eestis me näeme suurt tööpuudust, sealhulgas ka tööpuudust noorte hulgas. Me tihti küsime, milline saab olema Eesti majanduse tulevik 10-20 aasta pärast. Millest sõltub see, et 10 ja 20 aasta pärast oleks Eesti majandus tugev, meil oleks palju tugevaid ettevõtteid, kes töötavad nii Eestis kui ka laiemalt väljaspool Euroopas, maailmas ja erinevatel aladel. See tegelikult, milline saab olema Eesti majandus 10 või 15 või 20 aasta pärast, sõltub väga palju sinu ja igaühe teie enda valikust. Millise eriala te valite, kuhu te lähete edasi õppima ja kelleks te tahate selle eriala käigus omandatud teadmiste oskustega saada. Enne kui te teete oma otsuse, ja mina ei taha teile anda konkreetseid soovitusi, tahaksin ma kutsuda teid mõtlema ühel teemal. See on küsimus sellest, et te mõtleksite ja kujutleksite oma tuleviku ette ettevõtjana. Ettevõtlus on parim võimalus tänapäeva maailmas ja teie põlvkonnas enese teostamiseks ja edukaks hakkama saamiseks. Ettevõtlus ei ole lihtsalt tavapärase ettevõtte loomine või ühe või teise asja valmistamine või müümine. Ettevõtlus on midagi palju laiemat. Ta nõuab loovust, ta nõuab võimet lahendada probleeme, ta nõuab arusaamist, millised on võimalused su ümber. Ettevõtlusega või ettevõtjaks saamise soov ei tähenda, et sa peaksid õppima majandust või ärijuhtimist. Ettevõtlusega tegelemine on tunduvalt lihtsam, kui on omandatud mingisugune erialas teadmisi ja oskusi. Olgu selleks siis inseneriteadused, ajalugu, õigusteadused, bioloogia, arstiteadused ja nii edasi ja nii edasi. Kõikidel erialadel omandatud teadmised loovad avaramaid võimalusi tegutseda ettevõtjana. Teadke seda, et Eesti riik peab ettevõtluse toetamist ja ettevõtlikkuse edendamiseks väga oluliseks valdkonnaks. Ma väga loodan, et ka gümnaasiumi jooksul oli teil võimalik saada esmased teadmised ettevõtlusest. Kindlasti aktiivsemad teist osalesid õpilasfirmade liikumisel. Me saame täna öelda seda, et teie noorematele koolikaaslastele, et meil on mitmeid uusi ideid ja kavasid, kuidas parandada ja kuidas rohkem tuua ettevõtlusalast õpet ka põhikooli ja gümnaasiumisse. Teie ees aga seisab valik, kas kutsekool, kõrgkool või ülikool. Ükskõik millise eriala te valite, olge nõudlikud oma tulevase kooli suhtes, nõudke lisaks erialalistele teadmistele ja oskustele ka ettevõtlusalast õpet ja praktilist lähenemist. Selleks, et te ei lõikaks ära oma elus võimalust saada ettevõtjaks, loomaks ise töökohti, loomaks ise väärtusi. Ma soovin teile jõudu, soovin teile lennukat ja ettevõtlikku tulevikku.